Ers talwm roedd ffermydd llun ac eifionydd yn llawer llai na maen nhw heddiw. Ffermydd bach teuluol. Ar ôl dod â'r gwartheg i mewn, byddai rhaid ei glanhau yn lan cyn dechrau godro gyda llaw a bwced. Roedd y ffermwyr yn godro gwartheg gyda llaw bob bore a phrynhawn. Ar ôl godro'r fuwch, byddai'r llefrith yn cael ei hidlo cyn ei dywallt i ganiau 10 galwyn tua 46 litr. Yn y 50au a 60au, daeth y peiriant godro yn fwy cyffredin ar draws Cymru. Roedd y peiriant yn lleihau gwaith ar y fferm a doedd dim angen gymaint i odro. Mae'r ffermwr yn defnyddio'r ffyrgu bach llwyd i gludo'r caniau llefrith i'r stand sydd ar waelod y ffordd, mwyn cyfarfod y lori o'r hufenfa bob bore. Mae'r lori'n anhwyr heddiw, Cati. Yndi, mae jyst yn 7:00. Mae'r lori yn casglu'r caniau o bob fferm yn yr ardal ac yn eu cludo i hyfenfa Eisteddfod. Wrth ddadlwytho'r caniau, mae sampl o'r llaeth yn cael ei brofi yn y labordy mwyn gweld y safon y llefrith sy'n dod o bob un fferm. Mae'r ffermwr yn cael copi o'r adroddiad o'r labordy. Wedyn mae'r gweithwyr yn tywallt y llefrith i danc mawr o oer. Yn y tanc mawr yma, mae'n cael ei storio a'i oeri ac yna ei bastereiddio cyn ei lwytho i danceri mawr a'i gludo i drefi a phentrefi ar draws Gogledd Cymru i wneud caws a menyn. Ar ôl potelu'r llefrith, mae'r loriau yn danfon y llefrith i fasnachwyr llefrith lleol mewn pentrefi a threfi ar draws Gogledd Cymru. Roedd dyn llefrith ym mhob pentref yn dosbarthu'r potelio ddrws i ddrws. Byddai'r masnachwyr yma yn codi'n gynnar iawn ac yn gweithio ym mhob tywydd mwyn sicrhau fod potel y lefrith ffres yn croesawu pawb wrth y drws ffrynt bob bore. Ar ôl yr ail ryfel byd, roedd y Llywodraeth yn awyddus i sicrhau fod disgyblion ysgolion yn cael potel o lefrith bob bore mwyn tyfu'n iach. Roedd y plant yn edrych ymlaen am y toriad bore i fwynhau y llefrith. Bellach, mae nifer fawr o ffermydd bychain wedi diflannu yn llun ag eifionydd. A bellach, ffermydd godro mawr sy'n cyflenwi'r llefrith i hyfenfa Eisteddfod. Mae'r sanceri yn casglu'r llaeth o'r ffermydd bob yn ail diwrnod, gan pob un o'r ffermydd gyfleusterau storio llaeth ar y fferm. Mae stori hufenfa Eisteddfod yn dechrau yn ôl yn 1938, pan gafodd John Owen Roberts weledigaeth i weld ffermwyr llaeth yr ardal yn cydweithio i werthu a marchnata llaeth eu hunain. Ond be ydy'r sefyllfa erbyn heddiw? Dyma Ffion Davies o'r hufenfa. Dyn ni yma yn hyfenfa Eisteddfod, fel chi'n gweld, cynhyrchu caws. Dechreuodd y busnes yn 1938, lle oedd grŵp o ffermwyr at ei gilydd i ychwanegu gwerth i'r llaeth. Erbyn heddiw, dyn ni'n cynhyrchu yn bennaf hynny cheddar, ond dyn ni'n cynhyrchu pethau eraill fatha Red Leicester, Caerphilly a amrywiaeth rili dibynnu pwy ydy'r cwsmer. Da ni'n derbyn llaeth gan yn aelodau a da ni'n prosesu fo yma yn yr adran gaws. Da ni'n gwneud o 17,000 o denelli o gaws y flwyddyn yma yn Rhyd-y-Gwistil. Mae'r swyddi yma yn reit eang a mae yna gyfleuon yma i ddatblygu hefo'r busnes. Mae'r busnes yn tyfu, da ni wedi dwblu mewn maint yn y 5 mlynedd ola. Felly mae'n bwysig bod gynnon ni bobl sydd yn tyfu ac yn datblygu hefo'r busnes. Faint gloch ti'n gorffen gwaith heno, Jenny? Tua 5. Wyt ti'n gweithio trwy'r nos heddiw, John? Ond trwy'r nos a tan bore. Bob, idi a hwn i Will? Iawn. Elwyn Jones dwi,
Dwi'n gweithio yma yn Hufen Addysg fel rheolwr cydymffurfiaeth. Ac da ni'n cyflogi rhyw 165 o staff ar y funud. So ein staff ni ydi calon y cwmni, rili. A heb dyn nhw, so ni ddim yn gallu cynhyrchu 17,000 o ddinelliau gaws bob blwyddyn.